Puilano chini Kok TV ni bisingtwi nono lamsogo takhuk Santi, nini bihik je kharmani, bobo hai khe kharchapkha sagradi, nini bihik to agi waisa kharjak wngkha na bo, tabuk bo din teisa kharwi thangjago nini bihik, tamo wngwi amo hai wngkha? Miya o hwnkhe miya sombar kwlaio. Sombar ni iko 4ta abo hai somoi rogo. Watwi ni somoi o iko ma wngkha hwnta. Ma ang kisa kagoj rigna, kagoj rigna joma hin sapo. Kagoj rigna hin sati kaisa hongjak po, o sati bo, sati hinkhe wngko mil nogo khita kwlang kha ta. Saboni mil nogo? Chini mil nogo ta. Oh. O mil nog ni o nok saro khita kwlang kha ta. Hinkhe bokhai thang kha ta. Sa bai thang o je thangmani borok sai de mano? Je thangmani borok hwnkhe je o je swkang thangmani o borok abo hai, abo bai thango. O chwla bai thango na? Tamo chwng bini mung? Amit Debbarma. Amit Debbarma para hwnkhe? Wngkha Chakmaghat Sonpara. Acha, hwnkhe nini bihikni mung hwnkhe? Romalo Debbarma. Nini kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe Atuk Twisa kami. Nini mung khai? Ani mung khai Santi Ranjan Debbarma. Nini cherai to tong? Tongo. Khorok bwswk? Khoroksa. Chwla de bwrwi? Bwrwi. Acha, hwnkhe nini bihik je thangnai o kharo hinwi je koktwma nwng tabuk samani. Hwnkhe nini bwrwi aphuru kharwi thangwi o chwla bai koi din tongkha ba koi mas tongkha? Je wngkhe bini da? Ehe, aphuru je thangmani ta swkango je thangwi nwng samani. Swkango khai emni 28 tarik November. Mane koi mas tongkha bo? Aphuru hwnkhe 1 mas 16 din tongkha. 1 mas 16 din. Hwnkhe tabuk thangmani hwnkhe kai thangnai swkangni sombaro thango? Ehe, miya sombar. Oh, miyani sombaro thango. Acha, acha. Hwnkhe nwng tabuk je nugwi tongnai nini bihikno, je kunu jaga nugwi tongkha, hwnkhe nini bihikno nwng ki rombui de sasti na muchung na, rombui de nwng taisa nini nukhungo tuna muchung na, tamo khaina muchung? Emni rombui yakonwi kharna nang muchungjak ta. Acha, nini bihik to waisa bo kharkha. Hwnkhe nwng to aphuru nini bwsano maya nangjagwi, nini bihikno hamjagwi kaijagwi no nwng to taisa nini bihikno maya nangwi no nwng naharkha. Hwnkhe tabuk taisa nini bihik abo haino abo hai chwla bai chwla bai thangsapkha loi sariya. Tamo hwnwi bador masni jora jemon tabuk swi rok je hawar wngma haino bo abo hai barijagwi no thangkha hinwi koktwma o. Phiya ba nwng tabuk taisa nini bihikno naharna da? Abo manjak khe jodi romani bisingtwi, bichar khaimani bisingtwi, abo ayingo olo ang decision khainai anta. Acha, acha. Hwnkhe tabuk nuk tongnai lukurokno hwnkhe nwng koina muchungo romwi tonnani? Romwi tonnani tei ano romwi yakni sanani. Acha, phatar haste o je tong tongnai rok, ba borok Bangalore phan thangtho, Chennai phan thangtho, Hyderabad phan thangtho, je aro samung tang tongnai chini Tripura ni chini Tiprasa rok. Aro tong tongnai rok le nwng tamo koina muchung, aro rok jodi thangwi nuk tongkha hwnkhe nwng tamo khaina muchung aro rogo, aroni borok rokno sawi? Aro borok rok bo ang abono sata, romwi tongnani, tei romwi tongni yakoni chwngno sanani ta ano ta. Hwnkhe nini bihik thani phone no tong? Phone tongo. Oh, je o kharwi thangphuru ni phone no? Acha. Tei hwnkhe nukhung rogo kebengmung tamo tong? Nukhung rogo kebengmung to kwtam kwrwi. Emni nini bihik tamo khai? Agi o puila? Ani bihik agi puila asa khai. Hwnkhe o kharwi thangphuru no asa khaijak na? Hwnkhe aboni yagulo bo je nogo nwng taisa rutugwi manwi yakunwi tabuk phaiphuru, bo tabuk taisa tamo khai, asano khaio? Asano khaio. Hwnkhe nini cherai khe nogono? Ani cherai nogono. Acha. Hwnkhe nwng nini bihikni photo no chini Kok TV ni TV screen nukna bagwi nwng rohoi de mano? Mano. Acha. Hwnkhe takhuk nwng je nini jwngjal tabuk bo bahai tong, nwng je sakni khurini je omo hai khe hik kwmai thangjakmani no twiwi, nwng tabuk nini bwkha bo bahai ma tong, kagwi desh khaksa kakma hai de ma tong, hapung khaksa kuwagwi thangma hai de ma tong nini bwkha? Abo to bihik si kwmai thana hwnkhe to dukhu to nangnai na bo. Bwsa bo, hwnkhe bwsano nukhe bo teibo dukhu nang ta. Acha, acha. Do hwnkhe sarik jorani nono hambai do.